بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀана, Ӏаламийн Эла волчу, ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, сан хьоме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу кху керлачу передаче, «Къайленийн хазна» аьлла йолчу. Дуьло суна дукха дезарш. Цхьанне а цхьа исбаьхьа ийман ойба къайлеца гергарло тосу вай. ХӀора бусалба стеган а, зудчунна а цунах самукъадер долу. Хьуна хаьий, сан хьоме ваша, ахь дӀавижале хьалха, ламаз эцча, цул тӀаьхьа ламаз карахь а долуш дӀавижча, бакъдолуш АллахӀ беркате сийлахь ву и, хьуна цхьа ял лой, совгӀат дой. ХӀун совгӀат ду и? Ахь меттахь хан масазхарца АллахӀега доӀа дича, АллахӀа хьан доӀан жоп луш ду хьуна. ХӀун бахара ахьа? Хьуна хезнарг боху-кх ас. Ламаз а эцна, и карахь а долуш хьо дӀавижча, цул тӀаьхьа хьо буьйсанна хьайн меттахь дӀасакерчича, юха ахь муьлхха а доӀа дахь, дуьненан а, эхартан а дика доьхуш, АллахӀа лур ма ду хьуна и. Баккъаллий, декхар дуй хьуна тӀехь? И дӀатакха лаьий хьуна? Ламаз а эций, дӀа а вижий, АллахӀега деха. Цомгуш вуй хьо? АллахӀа хьайн цамгар дӀаэца лаьий хьуна? Ламаз а эций, дӀа а вижий, АллахӀега деха. КӀантана зуда яло лаьий хьуна? Ламаз а эций, дӀа а вижий, АллахӀега деха. Жима стаг ву хьо, зуда яло лаьа хьуна. Берриг аьттонаш бихкина бу хьуна хьалхахь. Ламаз а эций, дӀа а вижий, АллахӀега деха. Амма хӀун тешалла ду цунна? Цуьнан тешалла хӀара хьадис ду, ладогӀа хьайна цуьнга. Абу Давуда дийцина и, Албанис бакъ хьадис а лерина и. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Цхьа а бусалба стаг дӀавуьжур ма вац, ша Дела а хьахош, цӀано йина а волуш волу, тӀаккха буьйсанна и дӀасакерчича, аьлча а, хан хаьрцича я самаваьлча, цо АллахӀега дехахь дуьненан а, эхартан а диканех муьлхха а цхьа дика, цо и цунна деллий бен». Ва, ма исбаьхьа хьадис ду и! Ма хаза хьадис ду и! Юха а доьшу ас и хьадис. Цхьа а бусалба стаг дӀавуьжур ма вац, ша Дела а хьахош, цӀано йина а волуш волу, вуьшта аьлча, ламаз а оьций, Дела хьахаво цо, Дела хьахаво цо, Дела хьахаво цо, наб кхетталц. Цхьа а бусалба стаг дӀавуьжур ма вац, ша Дела а хьахош, цӀано йина а волуш волу, тӀаккха буьйсанна дӀасакерчича, аьлча а, самаваьлча, цо АллахӀега дехахь дуьненан а, эхартан а диканех муьлхха а цхьа дика, цо и цунна деллий бен. Вуьшта аьлча, АллахӀа жоп ло-кх цуьнан доӀанна. Мила ву и бохург? Хьуна дукхавезарг ву-кх, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьан Делера хаам беанарг ву-кх, веза-сийлахь ву и. ТӀаккха дика аьтто бу-кх хӀара. Хаза а, исбаьхьа а аьтто бу-кх. Хьуна дукха хало еш хӀума а дац и. Ламаз оьцу-кх ахь. Ламаз а оьций, дӀа а вуьжий, тӀаккха АллахӀега доьху ахь, веза-сийлахь ву и. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Иштта, кхин а цхьа къайле ю, и хьуна йовзийта а лаьа суна, передача чекхъялале. Хьо ламаз а эцна, дӀавижча, хӀоразза а хьо хьайн меттахь дӀай-схьа мосазза керча, бакъдолуш АллахӀа цхьа малик векал до хьуна доӀа дайта. Ахь хан мосазза хорцу, цу малико доӀа до хьуна. Хьо дӀай-схьа мосазза керча, цу малико Деле воьху хьо. Ткъа цуьнан тешалла хӀун ду? ЛадогӀа хьайна кху хьадисега. Ибн Хьиббана дийцина и, Албанис дика хьадис а лерина и. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «ЦӀанде шайн догӀмаш, АллахӀа шу цӀандараш. Цхьа а лай дӀавуьжур ма вац, ша цӀано йина а волу, вуьшта аьлча, ламаз карахь а долуш. Цуьнца, цуьнан шиӀар олу духарца малико буьйса яьккхиний бен, буьйсан муьлххачу хенахь цо хан хорцур ма дац, цу малико аьллий бен: „ХӀай АллахӀ, гечдехьа кху хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина вижинера-кх и дӀа. ХӀай АллахӀ, гечдехьа кху хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина вижинера-кх и дӀа“. Цхьа а бусалба стаг дӀавуьжур ма вац, ша цӀано йина волу, вуьшта аьлча, ламаз карахь а долуш, АллахӀа цуьнан шиӀар олу духарна тӀе малик хьажийний бен». Малик бохург хӀун ду? ХӀун ду те шиӀар бохург? Малик хууш ду вайна хӀун бохург ду. Ткъа шиӀар бохург хӀун ду? ТӀехула лело духар Ӏарбоша дисар олу. Ткъа чухула духу, дегӀан чонах хьакхалуш долу духарх шиӀар олу. ТӀаккха ши духар ду-кх вай, тӀехула лелоргий, чухула духургий. Цундела хьуна дагадогӀу-кх пайхамаран дош, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхиболу нах дисар, тӀехула духарх тера бу, ткъа ансараш шиӀар, чухула лело духарх тера бу аьлла долу. Я элчано ма-аллара аьлча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ансараш чухула духу духарх тера бу, ткъа кхиболу нах тӀехула духу духарх тера бу. Вуьшта аьлча, ансараш мелла а юххе хилла пайхамарна, кхиболчу нахал а, цара пайхамар ларвина хиларна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. АллахӀа цуьнан чухула духу духарна тӀе малик даийтина бен бохург, вуьшта аьлча, малик доуьйту цо хьан дегӀаний, духарний юккъе долуш долу. ШайтӀанашха хьо ларвеш, хьо Ӏалашвеш. Цу малико хӀоразза а хьо хьайн меттахь карча мосазза керча, олу: «ХӀай АллахӀ, гечдехьа кху хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина вижинера-кх и дӀа», олий. ХӀинца ас хаттар до хьоьга: маликан доӀанна Дала жоп луш ду я дац? Маликан доӀанний луш ду дера Дала мукъалахь. ТӀаккха хьо ламаз а эцна, и карахь а долуш дӀавижахь, шиъ совгӀат хуьлу хьуна. Я шиъ къайле дӀаеллало хьуна. Хьалхарниг, хьо меттахь дӀай-схьай мосазза керча ахь доӀа дича, АллахӀа хьан доӀанна жоп ло. ШолгӀаниг, малико шайтӀанах ларво хьо. Цул тӀаьхьа доӀа до хьуна. Ахь хан мосазза хорцу, цу малико хӀун олу хьох лаьцна? «ХӀай АллахӀ, гечдехьа хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина вижина-кх и дӀа», олу. Хьуна гечдар доьху цо. Ткъа хьо къинош долуш вац. Хьо хьашт ма ву АллахӀа хьайна гечдаре. Вай дерриге а ма ду цхьаъ санна къинош долуш. Цундела ламаз а эций, АллахӀ хьахаве, хьо набаро вожаваллалц. СубхьаналлахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар баха, Аятул-Курси деша, Къуръан деша, къиношна гечдар деха, АллахӀ хьахаве, хьо набаро теваллалц. Дела а хьахош, цӀано а йина хьо дӀавижинехь, кхаъ бу хьуна, айхьа хан мосазза хорцу ахь доӀа дахь, АллахӀа хьан доӀанна жоп луш ду хьуна. Юха а кхаъ бу хьуна, ахь хан мосазза хорцу, ахь доӀа ца дарх а, малико до хьуна хьуна тӀера доӀа. «ХӀай АллахӀ, гечдехьа хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина», аьлча а, ламаз карахь а долуш, вижина-кх и дӀа олий. «ХӀай АллахӀ, гечдехьа хьайн лайна, бакъдолуш цӀано а йина вижина-кх и дӀа», олий. Ийманан ойба къайле ю хьуна и. ДӀа а лаца и, лела а де и, хьайн берашна а Ӏамаде и, хьайн хӀусамнанна а Ӏамаде и, хьайн берриг доьзална а Ӏамаде и. Сан хьоме ваша, сийдолу хьовсархой, Ӏилманга ладоьгӀчхьана долуш дац, амма цуьнца Ӏамал ян деза. Цундела дуьло маса Ӏамал йо вай кху передачехь вай схьаэцчунца. Марша Ӏойла, тӀедогӀу цхьаьнакхетарехь гур ду вай, АллахӀа пурба лахь. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون. الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال.